Ndizi TV, obwansu bw'omogo Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares Echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. New Brighton Apartments nechinyomba chi'okomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga, chinyomba chi'okorara gose chibedrooms. Nigo chiakire erangi enywerete, chingare, naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo, ne chibaabu chi'ogwesiberia, nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire, nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi, ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopakia egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere isano na isato, isano na isato isano na ibere, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Mwanche more naende togoakera mbuya mono ase engencho y'okoenderera korigereria omoroberi bwe ensakia ime y'egetaseni kia Ndisi TV nakio obwansu bw'omogusi. Anene bono ekero twaikire engaki eria ya bene, rituko ria Jumatano botambe, nigo tochia twakwanera amang'ana ye chisemi ime na isiko ya Gusii. Igo bono omogeni oito oikire ase estudio eria tochia gokwanera amang'ana ye chisemi anene ekero rero togochia gokwanera amang'ana ye chi ye chiuniversity ime y'ense yaito ya Kenya. Igo omogeni oito oikire ase estudio yaito. Inyorana Nabo kogenda gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook, tobwate buna Ndisi TV, ase ensemo eria ya YouTube, tobwate buna Ndisi TV, nabo ogototweet at Ndisi TV. Naende boigo, nabo ogotoma ekerengerio kiago goetera ase enamba eyio ere ase escreen yago igoro abwo onyare gotoma ebirengererio biago, nabo ogotoma ribori riago, inde tonyare tokogenderera gochia bosio. Igo neri nkoira ribaga eri riabene, koa omogeni one ase estudio enyare kagoekwanera atotebie ere ning'o, inde tomanye gosuka gochia bosio. Mbuya mono, karibu Doc. Mbuya mbuya mono Brighton. I want to take this opportunity to say thank you so much naende ng'a appreciate Ndisi TV being a very vibrant upcoming media house for this very noble gesture egasi engiya bagokora ase engencho yogotemia gosemia abanto baito ase chingongo ao ase Kenya yaito na Gusii engima. Eye nengaki yane entang'ani gocha ase Ndisi TV. Nabeire efani yabo kobarigereria what they do and I can attestify and attest gose nabo nkorwa oborori ng'a egasi ndisiti bagokora nengiya and I want to say that ase abarari bonsi pi be studio congrats and keep it up. We want to give you support as you give us support for you to be able to realize your highest standards. Ase erieta I'm Doctor George Areba, Doctor Areba George Areba, Etaito daktari tari ng'a nomonto okobeta chisindani, Iga ere an academic title, gose ne etitle twairwe ase eng'encho y'amasomo twatenire. Doctor George Areba nomwalimu in terms of career training and a lecturer. Obwalimu as in on training korwa ase university ya Egerton, Ria Njoro Nakuru for my undergraduate. Ngacha ase edegree ya kabere korokwa ng'a ntaragenda ase edegree ya kabere, edegree entang'ani nakorete amasomo akorokwa ng'a egesongo na literature ama English and literature korwa ase university yaito ya Egerton. Eyio nero yang'ete egasi na TSC gose Teachers Service Commission, nkasomia a number of schools. Korwa Nyamira aria Senator Kebaso, egotoka aria Nyamira Gesore Secondary yare gokora buya sana, na abana barure abaya sana, who are even some of them are doctors again. Nkacha St. Jairus Rwanga Nyansabakwa High School in Nyamira, nasometwe by the year 2005. Nkacha Nyatieko Secondary in Kitutu Chache. Ase ekenyoro ki'onyonka ngasomia abana oo korwa 2006 to 2007. 2008 nkaenda Masongo Secondary which was a very young secondary school. I did a good work there amo na omosike okorokwa Lawrence Jogoo Otiso who was the principal. Currently he is a principal Mutiret Secondary courtesy of delocalization. And Masongo, I can say that Masongo was my apex and climax. Ase nakorete egasi engiya in terms of teaching. As I speak right away now, anybody in Masongo Secondary can attest and testify. Onde taiyo obitirie emini naruete oo ntaragende university gosomia. Nare gosomia egesongo nkero kiare gotang'ana na co-curricular activities. By 2016, abana ba Masongo in this county made it to State House Having been number one in a cultural dance y'omogusia igoro kw'omoiseke omuya. Bagatang'ana to State House, Matiang'i was the minister for education, ekagera Matiang'i agatoa a number of infrastructures in Masongo. Inche bweka omonyene iga emiya 100,000 na abana baria na trained tibatang'anete to State House, ekero batang'anete Kenya engima. And ekaba ebreakthrough, abana ba Masongo bakaba nationals from 2014, bare Mombasa nationals. Tugwekire naruete masongo 2018. 2018 is the time when I left Masongo. Unfortunately, the mean of English is down. Unfortunately, the co-curricular activities, Masongo is no longer there. And I don't know, maybe ntochieti gotwara abanto barenge keen to imitate Doctor Areba. Ng'a nki are gokora. Erinde enyarekane ng'a Masongo naende eshaini, buna yare oshaini ekogera egetware goika estage abanto bare kwoboa. I was again, because of that training, I was again the, the county executive secretary for drama. Inde in charge of the whole county for the 12 sub-counties, a position which I was selected by the patrons, courtesy of the good training, na gospearhead abana ba Masongo that very level. So while I'm in Masongo, I was on with my master's degree, nkaenda Kenyatta University, and in Kenyatta University I did education administration and management. And in my PhD again from Kabarak University, from 2012 to 2016, I graduated my PhD in 2016 from Kabarak University. That's why nateng'e title daktari, ne daktari ne title ya masomo. That's right. As in the highest academic credentials you want is PhD. I want to thank so many stakeholders who have enabled me to that very end. Naende in my highest level of training, inche ndi educational manager. And through that, ekero naigete ase university ya Kisii, they gave me a job. Actually, I was to be employed in Amasinde Muliro, university ya Turkana nere babwate branch. Having done an interview, I read, ngacha ngakora interview ya Kisii University, nero ngatang'ana, ekero bang'a ribaga ria Kisii, nkarora ng'a I better serve my home county as opposed to going to Turkana for Masinde Muliro assignments. Bono iga nore ase Kisii University. I'm in Kisii University, I've served as a lecturer, and currently I'm the dean, Dean School of Education. As a dean, you are in charge of a school. Mbuya mono ngoika tore abwo magochi gotoeresa igoro ya obo dean of schools in in a university. Omwancha omoriri ngagerete bono kwamanyire ng'o tore nere ase studio Doctor George Areba oyio ore dean school of education ase university yaito ya Kisii University. Namoa ribaga anyare gakoeresa ere ning'o ande nekero agototebia igoro ya amasomo ekiagera ogocha gotwara etitle ye doctor buna anyare gagototebia tari tari gento rahisi. Naende igo nogotoa omoyo buna naintwe goika abana baito banyare bagosoma, gose buna intwe goika tonyarete gosoma. Ekiagera masomo tabwati bogotu, gose amasomo tabwati kerengo. Igo naki namoera ribaga rinene ake onyare gakoeresa. Lakini doctor totebeti nka nkai nonya na efamiri yao nabo okonyora gekorigeretie nonya stakeholders but ningoaka nonya na esecond igo onyare goteba nka nkai ekiagera nabo okonyora omonto gakorigeretie ngotakare komanya nka nkai. Yeah, thank you Brighton. Really our places where we come from, ase gose toruete are part of the motivation of where we are today. Maybe is a springboard, I can call it. Eh? Ah, ng'iboira in Nyamira County, ase ekenyoro kia Bomanyanya, egesieri. Omochie o Kimori, ase omogaka okorokwa igo Kimori, the late, God forbid, omogaka narare omotinyu sta last year June. I have my mother, okorokwa Karen Bosibori, I'm married with one wife okorokwa ng'a Dorothy Onyangi Kwamboka, na abana mbare ororo, I have four children, there is Ezra, there is Esbon, there is Timothy, there is Junior Kimori Areba who is the last born. And so that is it about my family and myself. I come from Nyamira County and I'm always very proud about Nyamira County. And we are giving back to the society. Mbuya mono Dean, ningani bono ochie gokwana ekegusii mono, ekiagera omwancho omoriri oito goika atake komanya igoro y'amasomo ane ekero tokorigia rituko ria rero ekero tokorigia amasomo. Nyuma totarachia kogenda ochie gontebia ng'a erole of Dean of student of Dean of schools ase university, ningani oratotebie ake nki nki kiagomotiveteti gose mpaka ogacha goika ase amang'ana aya ago ya obodoctorate. Ing'o ogosirete, abaibori bao mbagosirete, oratoake igo na ing'o ogosirete, naende ing'o ogomotiveteti ogacha goika ase amang'ana ya doctorate bono nigo obwate. Ah, thank you so much. I think that's a very good question. Neri riswali rigiya. Riswali rigiya. Ndire tokora digress ase eng'encho yogo yogokinera isiko amara amange. Ekere ngosoma Brighton in my high school, ase ekenyoro ase ngorokuru especially ekenyoro gia sobo mama, ntwabwate abanto bare korokwa chidoctor ororo, buna ba professor Gitabu. Professor Gitabu noo are ase university eye ya Kisii, by that time arenge edoctor. Ekere togokina nabo tware koigwa ng'a tobwate tokine tosome buna ba professor Gitabu. They were very good motivators. Same time ekere ngokina ase esukuru yane, especially ase esukuru ya secondary, A principal ekorokwa ng'a Gesora Andrew, he retired actually the other year, he's now one year old outside. Gesora actually used to give us motivation that esabari eye tebasa kwerera and iga agoteba ng'a tokorere ase abanto bande bagokora ase amasomo akoera. And Brighton actually I took up the challenge, nkoete ng'a ogosegeta okwo nabo nakobogoretie. At the end of the day ase inche nageretie my PhD kinde around 37 years. I'm now doing my 40, 43 because I've done around 6 years since my PhD. At 37 by that time again, ogoteba ng'a taiyo omorio orenge mbe sana ase ogokora PhD. And in a Kenyan context, gose gosomera Kenya PhD tari gento kere rahisi igo. Ekero abanto baria bare konyora esabari yarenge rahisi bare kogenda ng'umbu, erinde oirane onyora ng'a ng'umbu aria amasomo nare rahisi ake kobua buna are ase Kenya. So, mana gocha naende ase omoibori one, Brighton inde omomura inche bweka in the family of three. Ase mosubati ominto omonene akorokwa ng'a Pamela, oyo okabere akorokwa ng'a Yunia, inche omokogote naende omomura inche bweka. Nabwate echallenge ng'a onye kinde omomura inche bweka in a family, naende onde taiyo, mosubati ominto aigeti PhD, abasubati baminto babere, na inche nabarobwo mbaigeti PhD, inche bweka omonyene tingobati nko. So nkarora ng'a nintakeire nainche koba buna erole model. Ase emechie emenge abana bakorokwa ng'a bamura abamo, bare emechando emenge sana. Kwanyora gwatwara obwerori boria ng'a aye bono ore omura oyomo gwetiringa kwaba omonto okonywa amarwa, chinyasore, omoerio oye kwanyora ng'a gwasaririe enka ase eng'encho yokorera riguko riria. Naki naki mama are kong'a ediscipline enene sana, ekagera tiga ng'ete ng'a mono omong'ina mama arenge omokong'u sana ase discipline. Ekagera togaika ase twaigete, na abanto bande ase ekenyoro, ekanisa ya Nyamira Central Church, yatonachire spiritually because gocha gotwara ediscipline eragere okore amasomo within the shortest time possible ase chingaki chinke, igo okonyora ng'a lasima otware egento gekorokwa ng'a a lot of discipline. Ekanisa yane ya Nyamira Central, abarisia bare abanene, buna babo Kiobo, babo Singori, na abande, babeneria magwa the late, naende barenge abalimu bane. Ebatoete a lot of discipline, bagotokwanera, bagotoa a lot of obosemia, ogokwanera mono, ekagera bono tokamotivate togaika ase twaikire, ase eng'encho ya amasomo. Thank you Brighton. Mbuya mono moigwena Doctor onyare kagotoereria ase enki kiagerete mpaka aikire iga igo teri na amang'ana ya discipline amang'ana ya okoegwa omoyo ne nogwetoma anyare kagwetoma buna nainche goika ng'ike ase ensemo eri ya obodoctorate mpaka bono are ase university yaito ya Kisii are Dean of School of Education ase university yaito. Dean ninkani bono otoerere ni egasi yaye erori eyie Dean ase university ya Kisii ande na ase schools of education ase university ya Kisii kera omonto naro oranyore tamanyeti nintake omoerere omotebie ng'a egasi yaye nereri eye. Mbuya mono aye omoraria, egasi ye dean, edean ase university is one of the senior management portfolios ase university ende yonsi ya Kenya. Naende edean na universities chionsi pi in Kenya nchire structured in a way, gose nchibwate omoroberio obo, obe ne enchera oborai bogokorwa. Na etobwate vice chancellor, korwa vice chancellor totware deputy vice chancellors, bakoba babere, oyomo okoba in charge of finance chibesa, na oyonde otenenere amasomo. Korwa agwo twatwara registrar, eregistrar nere okorigereria amang'ana admissions, gose enchera abana bagosoa ase esukuru, na enchera bagosoka. Korwa agwo twatwara chidean, dean of schools, ebare equivalent of principals, gose ebange buna chiprincipal. Engiya koera university okonyora ere structured in terms of schools. Abanto bande bachiroka chifaculty. Okogenda university ende bachiroka efaculty, echinde bachiroka chischools. Lakini most of the universities now prefer to call them schools. Igo bono ngiya koera university ekoba university, yaetania ebe teba ng'a Kisii school, teba Nyansiongo, teba ne Rigoma. Nkeri ng'a echi ne chisukuru chinyinge chibekire amo, chikamana goform university, gose chikarosia koba egento korokwa university. Ase university yaito ya Kisii, which is one of the very best universities around in Kenya, and that one has been proved actually through the enrollment. Abana baito bono iga we have more than 25,000 students in Kisii University, abana goetania chilifu ishirini na tano. Inki gekogera university eye yakinire in terms of enrollment to this level? Ase engencho ya good governance, oborai bore obuya, na enchera eyunivasiti egokora chiprogram chiabo. Bono etobwate chisukuru chire nane ase Kisii University, gose togochiroka chifaculty chire nane. Ekero chiachire amo nane, chiamana korosia eyunivasiti ekorokwa ng'a Kisii University. Chisukuru echi chire chikobwatia iga, esukuru ere enene kabisa nekorokwa ng'a education, school of education and human resource development, eyio bono ntenenerete. Esukuru ya education ebwate abana chilifu ikomi, yoka enyene ebwate abana 10,000 plus baria baroo gochakera year one, year two, three, four. Ekero university ekosi ekomanya koba enke ya degree ekoira emiaka ene. Of course chidiploma nchiroo chikoira etato, ntobwate chicertificate chikoira emiaka ebere. But then ase school of education we have more than 10,000 students, ne chiprogram chire ororo chiria abana bagokora chietang'anete chiprogram 29. Inche ntanyare commission chionsi nkore igaa. But then basically program echi chionsi pi nogotrainia abalimu ase chi chi area mbali mbali gose chinsemo ao ao. And basically when you are a dean because naki totagete korigereria iga when you are a dean of a school igo ore buna eprinciple. Eprinciple naende nabo aye buna teacher ore aria oria o primary otenenete esukuru. Gogocha ase secondary principal otenenete esukuru. Ase eng'encho ye chisukuru chire chinyinge amo chi chikorau na abadean, bono ase university tokoroka edean. Bono igo ore buna eprinciple. So inki ogokora ororo? Ritang'ani, naye ore omonto okorokwa ng'a CEO, the chief executive of the school, otenenete esukuru overall. So you are the overall coordinator, okorwa edirection ya esukuru. Ase inse yao nobwate abanto bakorokwa ng'a chair of departments. Chair of departments bakorokwa ng'a chi COD. Aria eschool babwate erieta bakorokwa ng'a HOD, head of department ase high school. Lakini university twabaroka ng'a COD, chair of a department. So like now school of education etwabwate chi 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 department chiarenge isano na emo. chire ense yane. Lakini bono ase eng'encho ya rationalization, rationalization, ntoche gokwana amang'ana ake ng'a universities inche bu they are facing very turbulent times. Amang'ana a finances yabeire egasi. Ngochi tore goika oo. Eh, ngocha goika toro. Ntwakei bono chidepartment chigacha mpaka six. Ase eng'encho rende okora ng'aki toko maximize resources gose ng'aki togotumeka chiresources chiaito buya, erinde at the end of the day, totumeke chibesa chiria tobwate ase eng'encho ya okoenda buna university. So etobwate chidepartment chire ororo chire isato bono, lakini chiarenge six. Edepartment chi'eyamo ere ya gotrainia abarimu baria bakorwa ng'a ba ECD, baria bagosomia abana baria ba nse pi, ase current curriculum togoteba ng'a PP1, PP2 na baby class. Ntobwate edepartment eye naende yatwara aba ama amasomo ya kebongo, kebongo psychology. Edepartment eyio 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 naende yatrain abanto bakorokwa ng'a special needs education. Special needs education neri okonyora ng'a abana baito mbare okonyora baiboire buna baiboretwe ne nobo obo oboregeu mbari mbari. Kwanyora omwana nabwate gose na okoboko nkobwate omochando, obongo mbobwate omochando, amaiso nabwate omochando. So igo ntobwate edepartment egoshughulikera ya abana kabere ayio ase amasomo abo ase university ya igoro. Tomane gocha intwe ng'a curriculum and instruction. Curriculum and instruction neri ekworokia ng'a chikosi togosomia naki togochisomia. Eye ne edepartment eyemo. Ntobwate edepartment ekorokwa ng'a education management and foundations. Echi chionsi nawe ochitenerete. Echi chionsi inche ntenerete. Education management and foundations, eyio bono nere eko ego egotrain aba principals. Generally principals amo okogora batenene chisukuru, chiuniversity chigobatrain. Intobwate chikosi chigotrain principals naki bakoba principals. Twamanya gocha ne amasomo ande ayakoria ng'a chisemi chiruete ng'aki twaikire education foundations. Yarwa history ya amasomo, onye Kenya twachagete amang'ana ya chisemi, ng'ai twaruete korwa, ng'ai torochi gochia. Intwe tokaire gokora nao currently. So, kwamana gocha kwanyora ng'a bono I'm the overall coordinator, ase ense yane ngo coordinate abanto bakong'a chiabo department, na coordinate abalimu bonsi pi, na coordinate abanto bakong'a non teaching staff, non teaching staff baria bare administrators, baria batari gokosomia class ime, lakini bono egasi yabo eye bagokora, neri yokotokonya ase eng'encho y'oborai bwe Ogosupport. bwe bwe esukuru. Ogosira. Yeah, so narora ng'a abana within my school bakorire amatemu buya, goetera ase abanto baria bare appointed, abana babeire admitted buya, abana nkoba bare guided in terms of guidance and counselling buya, ekero basoire ase university, naro naddress emechando ya abana mbari mbari goetera abanto baria bane bare inse yane. So I can say that a dean, you are an overall coordinator and the Ekiagera chief executive of the school. gwatebire SEO, coordinator, yaani Yeah. naye gocoordinate chiprogram chionsi chiri Yeah. ase chi chipateneti ase amang'ana ah, ya esku ya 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 education, Yeah, ya education, amang'ana yeah. ya amasomo. Yeah. Eh, bono abwo naye dean of stu of schools in ase university ya Kisii. Yeah. Eh, nototebi achievements chiago nki kwanyare kogokora ase egeka eke kwabeire ase Kisii University? Yeah, thank you so much. Brighton, that's a very good question. Riswali eri nerigiya sana. Inche nabe dean, uh, my friend, my predecessor, korokwa ng'a Doctor Enock Obuba, nere orenge dean, akarua ororo, buna change chikoba. Inche nasoete koba edean uh, ase university yaito last year 2021 January. Uh, 2021 January, eh, nari nasoete naye turi riruba riane, lakini initially narenge postgraduate coordinator. Ase Kisii University actually nakinire ase engaki enke, because I said nachete buna lecturer 2018. Ase engencho y'egasi yane engiya bakarora ng'a nimbwate very good coordination skills, bakambeka ntenenete amang'ana akorokwa ng'a amasomo a postgraduate. Postgraduate na amasomo a masters and PhD. Ngatenena abanto abwo abanene ase amasomo ayio abo. Ase engaki enke, I was able to do very well, nka unlock esystem ase abana yaani kobakonya bakore chiprogram chiabo ase chingaki chibwenerete without compromising the standards. Abana bakanyora ng'a basokire buya abange, and I'm very proud ng'a amongst abana baria nakonyete ase ne principal ya Litein High School, narenge supervisor yaye, nkamokoria principal ya Gorosare High School right away now, Momanyi. Momanyi who is there, inche narenge supervisor yaye, nkamokoria in record time. Currently the principal of Kisii School, Mogaka. Mogaka is my student, Nkomosomia inde egento ng'a Education Policy and Perspectives in Class, e principal ya Sumbi, e principal ya Sister Michaela High School, the former principal ya Sameta and Sumbi TTC is now retired Mister Sunda, nkobasomia inde in class. So abanto aba nachete go interact nabarobwo ase postgraduate. Ekero nanyora ng'a natwara very good success in that, management ekarora ng'a no, having done very well, Esukuru ya education yabwate challenges especially ase amang'ana akorokwa missing marks, amarks ya kobora bora ya abana. Ntwabwate okonyora ng'a ntoikonyara kobeka chirecord chiaito buya, abana ba graduate in time record. Eyio yarenge omochando na ebinto bikong'a research na ebinto binde ebinge. So bakampropose ng'a gochakera omwaka oria, omwaka omotang'ani mbe ofisi ya obodini. Naende I can record very successively. Because of the support nanyorire korwa ase Vice Chancellor and management as a whole and my team members as a university. Actually we made a very the following very key areas of success. Naende echi Vice Chancellor yakwanire ase speech yaye ekero twabwate graduation tarehe 21 December. Egento egetang'ani we were able to conduct two graduation ceremonies. Tuga conduct chi graduation ceremony ibere chitana gokorekana. Togakora egraduation ceremony ya tarehe 23rd. Graduation ceremony nkagete September. ngochi tore goika ororo, ekero tochi gokwanera na challenges chie graduation ceremony echi Eh. nkati ya achievements chiria kwanyarire kogo gokoreta ase university ya Kisii. Yeah. Eh, nigo togende bwango ake esari ye chinsa, Yeah. eh, kwanyarire gokoeresa aria kwanyarire kogokora ase egeka egeke, Yeah. eh, buna gwateba oyo okabeire oyo dean of schools eh, oyo okabeire one arenge omo-head teacher gose principal yo ye producer yane, otebire namoinyorete buya sana. Yeah. Ekero togosuka ngwakwana igoro ya okorifer na defer ya amang'ana ya ya abo aba aba abanafunsi bago defer naro abande ba refer. Yeah. Ng'aki ekesi eki chikesi echi chigocha gwachiandorwa? Yeah, thank you so much. Nabo nare goteba ng'a ase university ntobwate egento gekorokwa ng'a deferment, we call it deferment, so ng'a deferment. Eki mostly gekoba ase esukuru, ase at a school level, ase university lakini at a school level. Now deferment na ogosukia amasomo gochia motwe. Nabo okonyora ng'a bono, abana bagosoma mostly omotienyi o kianda, Abana baria basoa omotienyi o kianda nabo barabwo nabare abana b'omwaka omotang'ani. Abande bono bagosoa omwaka oyo omotienyi o kianda. Abana bagokora amatemo omotienyi o kane o gatano, ngosoa bare chiuniversity omotienyi o kianda. Bono omwana agocha ase esukuru kwanyora ng'a obeire admitted ache Kisii University, aende Kenyatta, aende Nairobi, kwanyora ng'a tabwati chibesa. So what happens in that case, inki gegokorekana? Okonyora ng'a Iga ako igo tokomoadvise ng'a achie arike rirube, adefer eprogram yaye abeire admitted, ekero adeferire eprogram eyio, atebe ng'a ndi arache asoe. Nabo okonyora omwana abwate chireason chiragere omwana agodefer, gose agosukia amasomo motwe. Ogodefer na ogosuka gochia motwe. Ogosukia bosio eh. Eh, ogosukia bosio. Egento eke gekonyora nabo okonyora omwana oyo orwarire, omwana oyo otabwati eschool fees eisaine. Chibesa chiaborire. Mono mono egento kegochia kiaba egekong'u mono ne chibesa chikobora. Egento gia kabere na oborwaire. Those are the major two things bikogera ng'a omwana a defer amasomo. Ekero tokomoadvise orika rirube, ekero arikire rirube, goetera ase edini gochia ase registrar. Eregistrar nere ogoandora amang'ana admissions. So iga agocha orika rirube goetera ase ende buna edean, namoforwarderi. Eye nere erole yane ngokora ase dean. Nari forward to the registrar, na advise eregistrar ng'a omwana oyo nabwate omochando ore iga, bono mosukerie amasomo aye motwe, erinde achie gochaka enga naende opropose. Na ogopropose oko, lasima apropose engaki eria naende okonyora ng'a egroup ende yakorire ki? Yachire. Buna bono omwana, omwana otigete tacha last omotienyi o kianda, bono agocha gocha omotienyi o kianda naende omwaka oyo. Omwaka oyo. Igo bono okonyora ng'a obeire isiko omwaka oyomo, lakini twamogecha ribaga erio. Naende nabaasa koadvise abakenya baito ng'a normally, buna bono nanyorire so several cases, omwana arangeretigwe tanyorete chibesa, agachia agakira. Buna bono nanyora korwa masonga aria otamba, omoibori gete bakong'akera bantebia ng'a omwana oyo abete admitted, Ache Kisii, lakini bono omoerio oyo, by the way omwana oyomo ekese ekemo gia Kisii, ekende kia Moi University, ng'a mbachieti go defer. Ekero tochieti go defer nonya riba ria omwana rigokwana ase aria ng'a onye tokonyara o defer, onye togo defer ribaga eri kwarisiriri. Bono abana mbare babere bono naka nanyore chikesi ibere babo aba ribaga riabo riasirire. Ekero bono eserekari tebwati record yabo, naende bono oyobwate tokonyara unless bono ochie gosoa buna eparallel program, ribaga eserekari yaye egosupport. So it is very simple, tiga ng'ire ribaga eri naende gotebia abategereri ng'a kindly ekero obwate omwana oo, okonyora ng'a omwana oyo aite orware gose tobwati chibesa chisaine, egento obwenerete gokora obeire admitted, download rirube riria, onye na eria Maseno, na eria Kisii, na University of Nairobi, rika rirube rinde, riire mpaka ase esukuru goetera ase edean, rigende ase registrar. Ripaka riabo nabo rikogachwa mpaka naende nonya na emiaka ebere, gose emiaka etato, ekero omwana achire onyare koba kagosoa esukuru gosoma, ribaga agosiria ribaga erio. Ekero ribaga eri gose ekero bono omwana oyo adivaire, nonya na omwaka oyomo gose emiaka ebere, ng'aki ngocha ngento ki ngocha kere kiamosumba ekiagera abana okonyora bakorire, ere oberereka nonya totebe na oborwaire gose mbare okonyora nonya na emechando ya gotatwara chibese. Ekero oroche aberire egeka isiko, inki gegocha kiabera omwana oyo? Of course, tiga ntebe ng'a omwana oyo ngochia are osumboka. Gento kende nkeiyo getabwati bobe bwaye. Nokogania gwa eserekari naende nokogania gwaito ng'a ekero omwana abeire admitted ase university, asoe chingaki chiria naende akore chingaki chibwenerete. Naende actually agwo nabo togopima efficiency gose oboikeranu obuya bwa esystem ende yonsi. Lakini rende ebinto mbire tokong'a inevitable ase egesongo gose ebinto bitaikonyarekana. Omwana orwarire, lasima adefer, chibesa chiaborire misi, nonya na abanasiasa baborire, abais good ambassadors baborire, samaritans baborire, abasani abaya baborire. Then it means omwana lasima adefer, nki gochi kiaba? Omwana oyo especially impact nere oo ase especially ase abalimu, because intwe na abalimu togotrain. Tiga totebe ng'a school of education actually egento gotu egento gochi kiaba nkeri ng'a momaete ng'a TSC, the Teacher Service Commission nowadays, Iga ekwemploy by the one of the criteria gose enchera eyemo bakorigereria bamana gokobekera amarks indi gwakorete university yao. Igo oroche ng'a baria ba baigete gosoa nere omwaka oyomo base gokora mapema, ekogera kera omwaka oyomo nobwate gose na marks 15. Ase ko ase korigereria ase employment form ya TSC, omwaka oyomo obwate either 10 to 15 marks. Igo bono inkorete two ahead 2 years ahead of Brighton, igo bono Brighton ninkobwete amarks 30. Tochire? Igo bono impact eyio nero. Naende noche amang'ana market forces, nabo okonyora ng'a engaki ekware gokora, naria ecombination gete yatakeire gose esubject gete yatakeire mono. Engaki eye bono gwakora kwanyora ng'a no edemand ya esubject eye ere enke because again ntobwate edemand of the society ng'a nki etagete. Engaki nabo okonyora ng'a igaa bono etomisetie abalimu be egesongo, abalimu ntagete aba bono abe physics, aba maths, bono engaki nere by the way history and kiswahili yaborete. Ase omwana otogete ng'a nakorete engaki eyio, mpaka TSC egateba ng'a no universities, can you train for us history and Kiswahili teachers? Ekero baborire, by the way it was Kiswahili, no history and CRE. Eh, can you train for us? So onye omwana oigete gokora engaki eyio mapema, nabo are gosoa mapema. Igo rende impact nero Brighton. Mbuya mono mwanche omorigia igo nigo ande tobwati inyore ne togokwanera amang'ana ye chisemi ime na isiko ya gusii ande nekero riria twataka torarigererie amang'ana ye chisemi ase chiuniversity chiaito. Inyore na nigo tore na Doctor George Areba oyio ore Dean School of Education ase university yaito ya Kisii. Igo mwanche omorigereria ande onsi asoberete nabo ogotoma ribori riao rinde rionsi oraganie Doctor oyio ore Dean of School of Education anyare gagokoiraneria korwa iga iga ekiagera nere chingaki chia bene twanyorire komonyora nere anyare gotoiraneria. Nabo onye kobwate ribori gete rigochandete esikari, igo toma ribori goetera ase enamba eyio ere ase escreen yaye igoro abwo erinde tonyare tokogenderera gochia bosio nabo tokomoboria. Igo tiga torende ase omotumboko mokeigo erinde tokoirana tonyare togosuka gochia bosio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo babwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares Echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. New Brighton Apartments nechinyomba chiokomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga. Chinyomba chi'okorara, gose chibedrooms, nigo chiakire erangi enywerete, chingare naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo ne chibabu chi'ogwesiberia nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi Nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway enoti 52, ibere isano, ibere eyemo, ibere 53, 53 52, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Ndizi TV, obwansu. Obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanche omoriri baria baenderete gotoma amaswali aino twanyanyorire iga iga ase estudio ntochi konyabori ekero togenderete gosuka gochia bosio naye tonyorwa toma ribori riago tonyare tokobori tonyare tokobori daktari ekero are ase chistudio chiaito ataragenda nare kagotoerera mono ekero tokomorekera eyunivasiti yaito ya Kisii amo ne chiyunivasiti chiaito chionsi ime ya ense yaito ya Kenya ekiagera aya amasomo omanyete naro ase ense yaito ya Kenya naro akorigereriwa mono. Ekero totagete komanya ng'aki eyunivasiti yaito chigokora, chiprogram chiabo ng'aki chigokora emeroberi yabo, ekiagera omoibori nabo orabe isiko abwo tomanyeti, ninki nonye na omwana oche okong'ainana nakorire gose tarakora, nabo agotoa obomanyi gete bo. Kegenderere gotoma ebirengererio biago goetera ase enamba eyio ere ase escreen yago, boigo tobwate ase emitandao yaito ya Facebook, Ndisi TV News, ensemo ere ya YouTube tonyore Ndisi TV News, boigo nabo ogototweet at Ndisi TV News. Igo tiga tosuke bosio, ekero ndoche na Eric Barasa noare amo naintwe, Josh Marubi noare amo naintwe, abange batomire amabori aino, ninche konyabori ase egeka getari egetambe ekero togendererete na daktari gokwana amang'ana ye chiuniversity ime na isiko ya Gusii. Doc, ntwanyarete korora na chiparallel programs chinyanyete chikorusigwa ase chiuniversity chiaito, chiprogram echi chikaba scrubbed gose chikarusigwa ororo. Bono inwe ase university ya Kisii University, ng'aki mogosustain chiprogram Koreng'ana na chiparallel programs chinyanya chikorusigwa ororo, tokairera mpaka university chinde chigasiekwa, chigasiekwa ase ense chibranch naende chirimo chiria chiigoretwe totebe university ya Kisii egachisieka. Bono abana bakairana mostly ase main university. Ng'aki inwe mokorana chiprograms echi? Mbuya mono omoraria. Tiga ntae ng'a education has undergone through very serious a paradigm shift. Gose chisemi chiaeteire amaonchorerio ao ao. That's what I'm calling a paradigm shift. Amaonchoreria ankeri ng'a buna ekero twachagete twachagete chisemi ng'a abana boka bare gosoa university mbari boka babwate chigrade gete through ebody ekorokwa ng'a ya KUCCPS. The KUCCPS nere ebody in Kenya egoadmit abana basoa chicollege mbali mbali. Egacha egaika togatwara egento ekorokwa evolution, evolution ya amasomo nari ng'a amasomo akaigorerwa. Twatwara naende eparadigm shift ase ogochengi konde. Ngochengi ki gotwara gotwara? Etwatwarete ogochengi koria ng'a abana bono tiga baigorerwe ng'a omwana onde bwensi naetwe ng'a taigete grade ki university, nabo agochaka ng'ora ng'ora omweri oye naende aikere, aike ase abanto bande bakorete ki? Baigete. Naende eyio yabeire omaene. Some of the great professors around in the world, abange taibo ng'a baria bachete bakanyora egrade egetang'ani korwa esukuru erinde bagasoa ase university. Aba na abanto bachakerete are sana, bataigete nonya na egrade ki university. And examples are there, chire live chinyinge sana. Togacha togaika naende ensemo ende, togateba ng'a no, eserekari ekanyora ng'a tekonyara, tekonyara gofundia abana bonsi pi basoe ase university. Nonye kobwate egrade ki kia university, chinamba chikaba chinyinge sana. There is a time tware gotwara mpaka 250 students, konya babwate C plus and above. Eye egrade actually gegosoa university. Emana kobeteri ng'a ekero edemand yachire higher, resources chigo sustain gose ebitoki biria bia eserekari ekorwa gochia ase chisemi. Tiga ntebe ng'a education nere ekoira ebudget enene sana ase okobanga okorika emeroberi ya eserekari, iga eire ribaga rinene naende nere ekonyora ebwate chibesa chinyinge sana. Inki gekogera? Ase eng'encho erole gose ensemo enene education chisemi chibwate ase ecountry ya Kenya, ase eng'encho erole yaye ase socio economic and political development. Kogenderera gwaito gesiasa, kogenderera gwaito kijamii, kogenderera gwaito ase kiuchumi, egokora ng'a abanto be ecountry eyio basomete, gose be ekenyoro ekio bakore ki? Basomete. Ekagera bono tokaegwa ebudget ya education ekana komentwa. Lakini yaigete eserekari ekanyora ng'a tekonyara go sustain abana bonsi gose tekonyara go fund abana bonsi bagende ase university. Bagateba no, onye omoibori kara omwana onye onyorire egrade kia university kere C plus, by the way C plus na egento kere defined by the act of parliament. Naende bono otachenchi ne richiiko, unless omonto onde ochire achenchi, ache gokana ng'a C plus tebwenereti. Lakini C plus remains to be the minimum grade Yogosoa university. yogosoa ase university. Lakini abana bagaika bako bakokora amatemo, abana aba yanyarekana ng'a baetire abange. Ekero baetire abange Brighton, yanyarekana ng'aki bono, ng'aki rende tokobafund. Ekanyora ng'a eserekari yatwarire okomegeka, egate ekaba ekamana korwana open cheque. Ekaigorera ng'a no omoibori oranyare nabo agosomia omwana oye parallel program. Parallel program nere ki? Oyo bwe eserekari iga agosomia gochia naye Noe ngosoma are gochia. That's how the term parallel program came about. Because parallel in physics, baria basomete physics, parallel lines, echikominyoka nchiri komeet. Nchiri komeet, eh, Yeah. nchiri koumerana. Nchiri koumerana. Lakini rende, buna chingaki chikona kogenda, abana aba gochia ba graduate, degree yaye toikorwa ng'a parallel program. Abana aba bagokora ng'aki, Bachelor of Education Arts, English Literature, bonsi etoke parallel yasoete gose nese eserikari. So bakaigorerwa bagasoa. Na abanto bande mbaro chiprogram chikaroswa nabo abana ba primary baria bakorete P1. Chiprogram chikaika chikaigwa ng'a B.Ed primary, edegree ere tailored gose erosiri ego benefit omwalimu o primary nonye taigete C plus. Ediploma ekarosiwa igo igo egokonya omwalimu oyo nonye taigete grade gete. Both ase abalimu ba esecondary na abalimu ba primary. Chicertificate courses chigacha ebinto ekabira ebio. Lakini as time went by togatwara naende another reforms. Bagateba ng'a omanyete twegete university iga tware egento ng'a commercialization of programs, yaani gokora ebiasara ne chisemi. Tokanyora ng'a bono naende reforms chinde chiachire, chigateba ng'a no, eroute eyio ntoikogenda. Amachiko agachaka gokong'a, korwa ase TSC yoka enyene, korwa ase eserekari. Ebiasara ebi gwateba ng'a ba university egachaka gokora ebiasara naki egerete chikaigora chibranch nyinge. Eh, chibranch nyinge, chibranch ikaigorwa gochia aria. Bono egacha ekanyora ng'a ekero Matiang'i asoa, I'm not blaming him. Ekero Matiang'i asoa ase eserekari, kare Minister of Education, akanyora ng'a abanto bakoigora chi chicampus mpaka nonya ne chibar. Bikaba ebiasa bikaba Ebiasa. nebiosi. Ekero oko ekero okogenda ko inspect gose korigereria ng'a yaa environment eye neisa eye na abanto bagosomera, okonyora ng'a no yaya, inse iga ne eclub kero, igoro aa ne university ero. Erinde omoerio oye, ekagera agasoa ko inspect na koreta chiripoti mbari mbari gotumia Q. Q ekorokwa ng'a Commission for Higher Education. Ekarigereria egacha ng'a no, igaa ebinto ebi mbiri tenable, mbiri sustainable. Goika bono ebinto ebi tobi close abana bagende main campus because library nere abalimu. Because gochaka eprogram notagete onyore nki abalimu baroo bagosomia aba ebitabu mbiroo, resources chiria chigotumeka onye ne chilaboratory nchiroo, tokanyora ng'a ebinto ebi standards echi chiabeire compromised. Matiang'i akairana agateba ng'a no, goika bono tosieke campuses, to regulate these programs. Currently bono as we speak Brighton, Parare programs nyinge echiiranete ense nonya nabande bakonyora C plus bagocha. Nomaete naende more reforms were being carried out by Matiang'i again and by the current CS Professor Magoha. Abana naende chigrade chigachaka ko reduce chigacha nse. So ekero okonyora ng'a nonya na abana bono bagocha parallel program ebare abake nonye baria babwate C plus. TSC ekomia amachiko abalimu aba bono bagateba ng'a no gotrain edegree goika naende otware C plus. Bagatoirania aria isiko onye twarure korwa. Egoteba ng'a no edegree eye otware C plus. Ediploma in fact nowadays gotrain na omwalimu lasima otware C plus. So omonto ng'aki achaki bono rende ngochi gotrain ediploma with a C plus ekero mwene kogenda edegree direct. Na edegree ere ero chirusa echi TSC echiete iga occupy abalimu abange ase chicourse chia CBC. I'm happy going to Yeah, come we to are going to CBC. CBC. Bono because of that kwanyora ng'a abalimu aba mbabwati ribaga Ebagochia erusa gose na ewiki eyemo. You can imagine ng'a engaki eye iga twagotwara ng'a omwalimu ngocha arenge for a parallel program, konye tokobunga esukuru ewiki eye Eyemo. because ya covid 19 nogo adjust and we are going to talk about that also. So mwalimu takobwati ribaga. So currently ntobwati many of the parallel programs in the universities. Abana baria basirire abange actually ne chicohort gose ne chigroup chiroo togendererete ko ko phase out. Bono ekero oche parallel Togendererete program ko phase ekero out. chiko phase Bono, out. eh, Chiprogram chinde mbuya chire. mbuya chire. The major problem natagete goansa iga Brighton neri ng'a ng'aki bono tokoran because chiuniversity echiare koran much of the money chiare gocha because serikali teikoa chiuniversity chibesa chisaine. Yes, that's true. Parallel programs nigo chiare koreta chibesa yagera erinde chibesa chia chia chiasang'ana chia run programs chia university especially ase ogoakana emeshahara. Bono besa echi nchiyo ng'aki inwe mogo sustain Bono besa chiprogram echi chiaye. nchiyo ng'aki bono tokorun tiga ntebe ng'a chiuniversity nyinge chianyore emechando. Eserekari yoka yakeirie chibesa ekoe chiuniversity. Nonya bono igo ase okorigereria term our finance minister natebete ng'a Currently naende mbagenderete gokei chibesa bakoa universities. Why? Resources chiakeire. Batebire ng'a chiuniversity actually they are overemployed especially abanto baria bakorwa ng'a non teaching ng'a twachire tokarika abanto abange. Buna bono Kisii University actually abanto mbabete declared redundant 300 and something over 350. Staffs baria bakorwa ng'a non teaching mbatometuka ekareta impact enene sana. Bono eyio nere enchera eyemo university chiachiete chiachaka gokora egento ng'a restructuring programs. The the programs of restructuring is otagete bono to adjust erinde totumeke chibesa chiria tobwate chinke chitoisane. Like now for example Kisii University i per month iga ekoegwa 92 million. Per Wa- month. Per month. 92 million goakana emeshahara yaye. Lakini ase okorigereria initially wage bill yaye yarenge 150 million per month. Kwamanya konyora ng'a tobwate edeficit ye chibesa chinke sana. Chinyinge sana over over more than 60 million igo otakeire naende ore ase internally goetera ase efees ya abana bagoakana and then other income generating activities so kwanyora ng'a egap nekorete ki? Nero. So yagera bono kwarora chistrike chiabeire chia lecturers buna bono iga Kisii University ntobwate picketing, picketing na omogomo oria okorokwa baridi by lecturers obwate ntotagete tomente chibe chibesa lakini eserekari chibesa ekorwa chire chinke. Nonya na Doc nonya na abana nkorora tore ndire bagoika ba complain na university yamentire efee. Efee. Inki ekogera yamentire efee ase aria university nero eserekari etarotoma chibese nainwe mwarana bono konyora chibesa chikorani na okomentera abana aba. Yeah actually buna bono iga efees ye university yana komenta for so long for the students. One of the proposal babegete ng'aki bono ntobwate chibesa because of the parallel programs. Ebatebete ng'a bono tiga tome review efee ya abana bagoakana ase university, erinde efees emente abana baakane more money, erinde to sustain gose nario chi program chirarane. Chiuniversity chiachire komeka egento kegokwana ki self income generating projects. The self income generating projects nkeri ng'a tiga ng'a torigie kanto kande togokora tonyore chibesa chinde mpaka togotegemea esereka eserekari. Buna bono Kisii University amo happy ntwabeka eplant ya amache. Bono iga amache nabo ego supply the entire of Kisii County. Generating income. And you know Brighton in Kisii County, ntore ntore ne mbari ntobwate very good streams. Ntobwate chindoche mbali mbali, buna chia abanyakomisaro and others, amache are amaya. So, ntobwate Nyosia farm. Twachakire korengereria ng'a management ng'aki erakonye, erete ebirengererio ebiya, erinde tonyore ebinto binde bigoto sustain because parallel programs are not there, nchiyo. Abana twenete go phase out, abarao bare abake sana ase kobarigia ase esystem. Eyio yagera chiuniversity chibwate emechando emenge. Twatebire ng'a chiuniversity bono iga nchibwate emechando ase eng'encho ye chibese chi chire chinke korwa ase eserekari enene. Twateba na abana nkobamentera mo moche moende mobamentere efee erinde monyare mogo sustain chiprogram chinde. Ng'aki mogokora mo ng'a ngo ngo inform ngo ngotebia more aba bande, ekero abana bagocha bateba ng'a etwamenteretwe gafura. Mbakomanya erinde abana bacha go picket bacha gokora nonya ne strike. Ng'aki mokonyora mogotebia nonya stakeholders na mwamentire chibesa. Yeah, thank you so, so much Breton. Buna bono Kisii University and example. Ntwatwara abana ba second year isiko bare. Bono bako report. Mbarenge strike. Abana abo omwaka obo kabere 2019 University ya proposeti actually tari chibesa chia recommendwa. Chibesa nchire chikoenda KUCCPS elifu eyemo, echinde chiaenda Q elifu eyemo, chitari gochachigwa abanafunzi aba. Q egatoma ng'a ntotaete chibesa elifu eyemo korwa ase omwanafunzi chigwakanwa rimo kwamana gokora university ase eng'encho ya admissions, echinde ebody eye yokoba admit nere egataka, ekamanya konyora ng'a abana aba bakorana barobwo amang'ana a sciences, Mbatakeire elab equipment chire very expensive, chibesa chikamentwa chiribu ibere, omana gocha onyore ng'a amang'ana aro ya omotandao, buna ekero bono kwanyora ng'a covid yacha tokagenda ase amang'ana ya omotandao ase kera egento. Ngoika tore abwo. Eh, so ebesa ekamentwa egeka ang'e chiribu sana, abana aba mbakorete public participation. Abana mbakore public ehe. Lakini engaki bakorwa public participation, mbarengeo because by 2019, abana aba konya mbarasoa, Ebasoete 2020 Buna the ninde second buna years. dog mbarenge ng'aki rinde public public Yeah. participation Bono yare. tokonyara gokora abanto bataiyo, igo okorora abanto baria baroo. So abana baria baroo buna bono iga ntobwate abana bande baroo, bare third year and fourth year. Abana abo leaders babo mbaroo, bagokorerwa, bagakora. Ekero yaika omwaka oyo baga baka postpone for one year bagasoka ko implement omwaka oyo. Abana aba bakagenda into strike. Ng'a no we are not consulted ebinto ebi ntori aware. Lakini bono ngaki emo arenge form four, ng'ai tware kobarusia ba consult Eshida eyio yaerire. Eshida eyio yaerire, abana abwo they are now coming back, erinde gocha gosoma. So rende igo okomenta nko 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 ngochia kore kwamento, lakini tari ng'a bono iga ntoramenta buna Kisii University ntoramenta efee. Basically ebesa ya mentwa na eya KUCCPS, eya Q, 1000 1000, na eya abanto ba elab elaboratory 2000. To make a total of 5,000 shillings. Igo abana mbaye baka understand nare nkoirana bare. Abana mbaye Ekero totigarete ase understand and ensemo they're eye coming back. strike na picketing abana baye barakora eh, nkoranyora tore abana baye baragoma ake bateba naki missing of marks. Yeah. Marks abo ngoika ararabore ase exam eh, kiagera abana bande ba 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 defer basuki yaani batigara nonya ase ekerasi keria kiare goika arakora amanye gosuka gochia bosio. Yeah. Inki gekogera amatemo aya abana bagoika bateba na amatemo abo aborire, missing marks, bamochi nonya ne chilecturer chinde, ng'aki orakwane ring'ana eri Doc? Ah, tiga ntebe ng'a actually oyo noro omochando omonene naende ase universities. And etari engaki entang'ani ng'a amang'ana kabere aya agokwanwa, amang'ana aya arikirwe mpaka chiredio, arikirwe mpaka amagazeti, akwanirwe mpaka chiredio. Tiga ntebe ng'a university yaito ya Kisii ngaki netwege togatwara omochando oyio. Nki kiare koreta omochando oyio? Amang'ana akobwatia naro are koreta omochando oyio. Egento egetang'ani, intwe abanto ng'a part timers. Ntobwate chicategory chia abalimu baria bare bagosomia ase university. Ntobwate abalimu barikire permanent and pensionable, baria bare permanent, buna inche bono onde permanent. Ntobwate abalimu bakorwa ng'a be contract, econtract iga bakorwa ng'a ng'a mono bakorwa ng'a ba tutorial fellows. Tutorial fellows, na omonto okorire masters, okoegwa ribaga asomie ase university. Bakoegwa econtract ya emiaka ene, akore PhD yaye, amane korikwa permanent. Ntobwate abanto bakorokwa ng'a ba part timers. Part timers na omwalimu ogosomia esukuru okorete masters, orangerigwe oche oegwe ekosi ende onagosomia. Abalimu aba abange bare kogenda babora na amarks. Kwanyora ng'a osomirie ekosi atarachireria amarks atagete akanwe. Gose ng'aki bono okomoakana ekero atarairania ebinto ebi bitakeire. Kero kende kwanyora ng'a gose ogoakana gwatebanire ake, ochia goacha amarks aya, abande bagenda na amarks miss. I remember ekero nabete edini na bono iga, Omonto nare osometie is a teacher in Kirori Girls, tindi gokwana erieta, agasomia abana esubject ya mathematics year one, mpaka omwaka oria ekero abana aba bakograduate, nkanyora ng'a amatemo aito tana koirana. Tai. Naki moche mwarikaba amarks aya? Mwabekera ande Ngatema onsi gose? komokwanera, nkanyora ng'a totageti koigwa. Ekero namokwana nkamotebia ng'a no irania nkwane finance officer, inche ne edini nachire omonyia, erinde oegwe chibesa chiao. Agantebia no inche mama narwarete tintagete koigwa ebinto ebi nakanwa engaki eyio inwe rora inchera mogokonya abana baino. So what I did as a new dean, ekero nachete ngakwana na head of department, nkamotebia abana aba bae amatemo bakore ki? Bakore. Bakore upya. Bakore upya erinde tokonye abana aba because ebare fourth year batagete ko graduate eye ne unit ya year one. Lakini bono oranyora That is- Dean ake ekero ndakonacha ake oranyora abana aba mbakorete amatemo omonto ochire na marks abo Naende mbareke egurupu eye ere goteba naende ntori koirorera, oroche naende eshida teri koba ororo. Eh, eshida nkoba ero, lakini abana ba sadini okogamba nabarabwo. Naki ere dini omanyete ende a father of the insti- of the school. Abana aba nabo baikaransete inse. Nkaboria ng'aki bono oroche omonto oyo okanete taigotoa amarks, amatemo aino taigotoa. Mwabeire emiaka ene omwana koyatwara nkograduate mogochia. Namba ibere okanire pi taigoyareta. Ng'aki oroche mora ng'aki togokora bigo etokobatiga mabega omo ograduate ng'a toenderere komorigia twachire mpaka CID orangerigwe bwangere gocha buya bachire. Abana boka abanyene okorigia consensus gose okorigia okoigwana amo nabarabwo. Bagateba yaya intwe onye amatemo kare tayari tiga toyakore. Bagakora naende abana abwo bagraduate tarehe 23rd bagakora korwa ase esystem. Tiga ntebe Brighton because missing marks negento kende egekong'u sana. Egento kende geko abana ngochangia bare ase amang'ana akorokwa missing marks. Abana bagochangia. Abana boka abanyene. Buna bono currently twakora amang'ana Kisii University ase amang'ana missing marks twayakorire. Inki gekogera? Ntwarete esystem enyia bono, omwana akoregister buna aruka iga, iga agosoa oregister chiunit onye gakora chiunit nane, oikaranse oo oregister ase esystem, olog in, agotumeka esimi yaye, oregister chiunit chiaye. Okore amatemu, omwalimu oria rende ekero agokora, oche obeka ime. Nowadays even our part timers ntoi kobaa amatemu ng'a erinde bachie komakerika. Rero okomotebia okomorangeria chair of the department naba amachiko, iga akomakeria amatemu aria obisi okore ki? Otige roho. Ofeel. Naende twabekire chingaki togoteba ng'a ekero amatemu akorwa goeta goetania chiwiki ibere. Amatemo amakiu abekire ase esystem. Lakini abana ng'aki bono bagochangia ase amang'ana a mixing marks because that is very important. Ase edageka eyemo, Ase because edageka chinsa eyemo. ngominyoka chire mono. Yeah. Abana mbare bagocha tabwati fees ya goakana gocha osoa gosoma taikoregister chiunit chiaye. Omana kogenda bwa ebisancheri rende okore amatemo. Ekero akorire amatemo, bono omwana oyo ase esystem ase amarks agochi kobekwa, omanyete ntoikobeka marks manually amatuko aya. Ntoikobeka marks na koboko Digital. bosa edigital ere. Ekero okogenda okorigia Brighton emobekere amarks kwanyora ng'a unit taiya taregister. Teyakorete. Lakini amatemo nabo are ase ekaratasi. Bono okoyatiga because taregister toikoyabeka bono ase esystem. Amatemo Brighton omana kogenda onyore ng'a bono efee naende yaborire ochia bwebisa naende more. Kwamanya konyora ng'a chirecord chiria ase gwachibegete chiachire are mpaka koibera Brighton emiaka oyomo ebere. Omwana omanye koria service abande mbare bagocha mpaka after emiaka ene. Ng'a nakorete eyio ntigete emiaka ene yaetire. Kwanyora ng'a omwana nere ochangiire ase ogosira gwe chirekodi chiaye. Twamotebia abana ng'aki, onye tobwati chibesa chisaine, naende kora egento eke twakwana go defer. Inchuo odefer, oganye naende eterm esemester ende gocha gocha onyore chibesa, erinde naende oregister amatemo okore ki? Okore. Ribaga ria ogocha gokora amatemo bwa ebise, amatemo asoe ase rikaratasi, asire, abekwe chishelfu aria, achie asire, kabwente gotoka ase esystem. Doc ekero togenderete ase amang'ana a missing tokorere, favouritism ngoma chiere kororekana oo ekero togochia twaraigwa buna amang'ana aba buna favouritism yabeire oo, ande na ase abana abasubati because iga omanyete iga iga tonyare togokwanera, okomanya konyora buna favouritism yabeire ororo gose omonto atagete gochegia omwana amanye komobekera marks aywo, emechando eywo kwanya korera aye? Emechando eyio nero, can I agree with you Brighton? Tokoirwa ng'a sexually transmitted marks. Ehe, naboigo. Amaakisi akorugwa ase eng'encho y'obwanchani bwa kemobere, tiga tobeke ase ekegusii Eh, bono. ase ekegusii eh. Ah, especially ase gwakora ng'a abana abasubati. Actually emechando eyio twaye twaiaddressiri, nchera ki tokoiaddress? Ntobwate twabekire actually buna bono eschool of education ntobwate email ya complaints as a dean of of the school. Omwana obwate omoiseke omonto okomoa omochando kabere oyio akorika gochia ase email eyio. Ntobwate chisuggestion box. And for sure, ekero twanyorire amang'ana buna ayio, we deal with such a kind of problems decisively. Naende riria twarosirie mpaka amachiko, statutes chia university bono, omochani tonyore omwana oyo arike naende atoe evidence. Actually aba intwe even even Kisii University aba lecturers batenenigwe because of that, and other universities batenenigwe because of that. Intwe egento bono gekare problem, nogosensitise abana baito iroka chinyaroka bamanye ng'aki which is your right, oboene bwao mborobio obo. Once eproblem eye yakonyorire, ye report. Kere kwaye report kwaye tore channel naende twanyorire nabwo evidence we summon this scholar gose lecturer tomotebi ng'a no binto mbiri gokoruga. You are a professional you have to do the things in a different way nabo ogotenenigwa emeremo. Bono tiga omwana aetome akore emeremo yaye na agosoma. Nyuma totarasika gochia ase tokwanera amang'ana a covid 19 buna anyare gako affect amang'ana mpaka graduation, ninkani tokwanere na ndire okonyora na abarai gete ba gesiasa bagosumwa bagosuguma oborai gete boko bokorekane ase euniversity batagete gotenena buna university ya Moi university ne na noroche nebwate emechando eyio, okonyora pressure gete korwa ase abarai buna ntotageti ntotageti oyo abe dean, ntotageti oyo abe morai ororo, ng'aki ring'ana erio rikorikwanera? There is a political interference Brighton, you are very right, nobomaene ore pi, ntobwate political interference ase siasa ngosoera ase chi university. Tari chi university chioka by the way, chi primary siasa ngosoa chiroo, Mpaka secondary ngosoa chiroo. Naende apparently nonya na ekanisa siasa ngosoa ero, onye komaete boigo. At the end of the day, kwanyora ng'a chi institution chigokwa because of ya siasa. That's true. And ntotakeire totware a distinction gose tofauti Gati ya institution na siasa. Onye abanto bagokora politics gose siasa bakore politics isiko ye school, isiko ye institution, isiko ye ekanisa. Can I say that at Kisii University we are very happy and for a long time we have had a very peaceful environment. Nonya na abana baito nigo omoyo ana koba rahisi igo mono igo oyokoba noria omoyo igo, okonyora ng'a nonya naro barimo ende yarenge ase echiro eyio. Ase Kisii University we have had a Professor John Akama who has done his work very successfully Naende omoerio oye nakore emeremo yaye. And university eye yachagete korwa ekero yarenge very simple. College. E college. Bono iga mpaka yabeire chartered. Through his able leadership, Professor John Akama has steered this university to bono yanyorire yanyorire full charter. From abana barenge abake sana, abana barenge ang'e elifu eyemo na, nagoteba ng'a bono ntobwate enrollment ya 25,000. 25,000 students. Chiro emerongo ebere na isano. Agachaka buna eprinciple, ekero akora buna eprinciple, naende bakamotebia bono akaba the vice vice chancellor. Akaegwa etamu yaye entang'ani, naende onye ase eng'encho akorete emeremo emeronge, naende Matiang'i bweka nere orenge ofisi, naende bakarinia econtract yaye, bakamoa etamu ya kabere eyio bono agochia gokora omwaka oyo. Naende ase korigereria Kisii University we have made a lot of progress and I think you are very much aware. Out of all the eight schools in Kenya I want to believe Brighton ng'a you know Kisii University nere egotang'ana ase school of law in the entire of Kenya Eh, lakini ndoke ekero for the nabo- last 4 years. Eh? Ekero naboria riswali ria interfering ria interfering ya abanasiasa, emanyete ekero university gete ere ere affected, Yeah. nainwe nain ekero okorora chako okiona cha mwenzako okiona kimenyo kimenyoreo cha kutia maji. Tia maji. Bono ekero kwarorire nonya university gete ebwate emechando, Yeah. ng'aki totakeire gwetanga korwa ase emechando gose ng'aki abanasiasa batakeire mbanyare bagointerfere na amang'ana Ah. aya amasomo ase university. Thank you so much. Ngaete ngwasomete Professor Magoha egaseti ya yesterday. Igakwana amang'ana ayio moiso onde. Igakwana ng'a we sensitize, tosemie abanto baito, akamana gokwana ng'a ngosaba, nonya ne nonya ne mo mo president erache gocha, tibase go interfere ne chisemi inchera twachibekire. Gento nkeiyo orakore apart from egento egetang'ani, go sensitize abanto gose kobasemia, ng'a no sia nonya barabwo boka by the way mbamanyete ng'aki really, koreta politics in an institution nokoyeita. Namba ibere, torosie amachiko, we have to craft laws, rules, policies, Chigotema go separate between politics and institutions. Institutions chitigwe chirande very independently na politics. I'm happy even right away now there is an education act which has again been revised so now we have to appoint vice chancellors and other top officials within the university level. Bono iga actually that, that's a new, there is a new bill which is, has even come to parliament Eyio actually etagete gotanga abanasiasa from interfering with schools. So there is already mechanism put in place, especially on appointment of higher institutions, buna Moi nkwarora. Because of what happened in Moi, that's why we are having a new bill, which has even come to parliament, richiko rinyia, erinde totange amang'ana a siasa from our schools. Nyuma totarenda naende abwo ase amang'ana a Covid, ndire okonyora omwana abwate egrade gia gose ne B gochia igoro gose A A plain type, lakini ocha gocha oche ase university otagete gokora ecourse gete, lakini oteba ng'a bono tiga nkore nonye na education, riga atakire gokora nonye na engineering, okore law, nki ekogera omwana oike ase university ochenchie ebirengererio? Actually we call it career, career change, gose ogochenchia egento keria gwatagete gochia ase gete. I'm happy in Kisii University, na mbwate omwanafunzi ocha kograduate PhD korwa ng'a Rodauni omwaka oyo, oendete korigereria okora research ngekoera abana ba tobwate a very high turnover gose enamba enene, high turnover ase ekegusii na enamba enene ya abana bagochengi korwa ase ecareer eria achorete ogenda gochia ase ecareer ende eng'a eng'ao. Chisababu nchire aa, bara esababu enene neria ekorokwa ng'a market oriented courses. Nabo omwana agochora ecourse gete, omanye korealize ng'a no emarket isiko igaa iga ere eng'ao. Ekero yaikire aria actually otaka gochengi. Buna bono school of education nabo togotwara chitransfer chinyinge. Buna bono iga we had more than 800 transfers Igo naro advisable from gochengi. the other schools. Omwana ekero abeire admitted na KUCCPS, ngochora are ekosi. Ekero aikire emari naende onyora ng'a eh, oeirwe ekosi eye buna atagete, lakini onyore ng'a kosi eye naende bado otwarire ebi gochenchia ebinto ase eng'encho ya market demand, naende inchera abeire advised. Inche rende, in terms of career, bono omwana oyo naende nare allowed, nkoegwa baria ekero bwansi babeire admitted, KUCCPS nkobaere ribaga ria goetania omotienyi oyomo. Gotiga bono abande bagochia baakana elifu eyemo, ogende ase eportal iga aria ase abete admitted, Origererie chiuniversity naende chibwate ribaga riria eriarenge admitted, erinde naende otumie 1000 oregister through omtandao ochenchie ecourse yaye. Gagocha university ime naende bado, by the way rero amasomo abeire very flexible, tari buna riria kare. Riria kare Brighton by the way ecourse kware gochora ngware gochenchia, nokora buna orakore. During my time, once naende nkware nonya na ogochora, igo ogochora gwacha kwanyora kwairwe ecourse eng'ao. Ekero okogenda oo otagete gochenji gwakanigwa, nowadays obwate amabaga mara kabere, korwa aria esukuru ritang'ani ngoichoria ore buna eform four, ngoika ere gati naende mwa ekero amatemo mwasokire ba mogoso mogoichoria mara kabere ase esukuru, mwachi mwaichoria amatemo mwa otarakora amatemo, ng'a ning'ende ng'ende ng'a ninyore A, ntagete kogenda obonyagetari. You see that? Naende number two, ekero amatemo asokire, kwaigwa ribaga naende gachia orivise. Ng'a biakong'ete Eh, bono nabo tonyoreti obe. tonyoreti A, kwanyorire B. Ntagete bono ochia gokora nursing. Omwana ochengi gochia iga abwo. Naende still, ekero yaikire engaki naende, naende ngotebiwa are ng'a no, gwachorire gochia ase gete, gochia Egerton, gochia Kisii University, gochia gokora medicine. Ng'a otagete ochengi gochia university eng'ao, naende oegwe ribaga okamana goakana thousand. Naende ekero yaikire university ime, Naende by the way nkomoa tore ribaga, egento okoroka ng'a intra transfers. Twamoa ng'a bono nabo orachange korwa ase faculty ng'a eye gochia eria gose esukuru eye gochia eria. Ekwabete admitted school of education nabo kwa admit gochia law, lakini twamotebia ng'a amachiko naro aa, kogenda law you could have scored this grade, igo onye gokomove korwa education gochia law you could have scored this grade. Gose no ogete onyore amatemwa ekewango eke. Noche nende? Igo bono baratoke ki education is very liberal, ebwate obosibore obonge, nowadays omwana ngochenchia are chistage chinyinge chinyinge. Mbuya mono eh, ime- sebo- nkwa- eh, tokwanera ensemo ya CBC Yeah. eh, tome gocha chinsemo chinde kera chise chiaito chikominyoka mono daktari Yeah. eh, CBC yachire ase ense yaito ya Kenya eh, ritang'ani ndakobuna na aye nkonyero nkonyeungora okoboko Um, naunga CBC mkono Gose ninyete okoboko. Nonyete okoboko. As an educationist. Eh, bono eke- eke- egento kere nabori CBC eye, neri na CBC omosimwa ochenchiri, ngochi torotwara ah, gi- tu- tu- tobwate grades, nkoenda tore junior secondary, tomanye koenda upper secondary, university ngocha ere. Yeah. Eh, e- e- university ng'aki ere prepared eh, na omoroberi oyo o CBC, ekiagera bono e- e- eme- emiaka ngochi ere gokea omonto akoba ase university. Eh, ng'aki oroche CBC, ng'aki Thank you so much. university ere prepared. Brighton, that's a very good question. Riswali rigiya. Intarasoa korigia preparedness of universities in Kenya, ne university ya Kisii itself, kwamboria ng'a noinga mokono nagoteba ng'a nkounga nde CBC mokono. Konyera okoboko eh. But let me say in a second like this, naiunga mkono but e approach, e approach nimbwate issue nero, gose nimbwate Ring'ana nero eapproach ye eire. Egento egetang'ani, CBC by the way is not a new thing, tari gento kere kegeni ase ecountry yetu ya Kenya. Igo CBC yachagete kare daktari? 844 system of education, it was CBC itself in the in its initial form. Enchera 844 yachagete, ekerengererio kia omorai oria okabere okorokwa ng'a Daniel Arap Moi Toroitich abwate. CBC abwate in mind. Naende nintake gotebia abategereri ba, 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 ba understand that. Because what are we doing in CBC? We are moving from uh, egento okoroka ng'a knowledge based kind of instructions, knowledge based, ko- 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 gotaru chisemi bosa igo, togende into what you call a skill based approach. Togende korwa, uh, tomanyete ng'aki toraroke skills ase ekegusii, Nokorwa skills skills skills. Yani chi yani yani ebinto bie bie egasi y'amaboko. Egasi y'amaboko. Egasi y'amaboko. Eh, okay. Epractical chinyinge. Eh, yaani e- e- ebong'aini boria togokoa oratumeke obongo bwao otumeke amaboko ao koreta endagera ase emesa because the, the government realized ng'a really here You are pumping in, gose okona koa omwana chisemi chioka bosa iga nakoba buna enyoni, enyoni nere ekore korokwa ekasuku, ekona gotera tu actually nabo ng'a ng'obe okona koyetera rigiya mambia nere nabo egotera back. Abana bakagenda ase ogokram, ogokram noria okona kobwatera buna oratwarere amang'ana ya omotwe, aria twagachire pathfinder ekanisa gwa gwakram, gwa produce ase exam, kwarika, gwakora gwatigara agwo, gwasamba ebitabu. Gogochi kogenda isiko kwanyora ng'a At the end of the day ebinto ebi mbikonyeti omwana oyo. Ng'a no, ng'aki togokora to omwana oyo atware chisemi chikomokonya ase obogima bwaye bwonsi. Eyio nero CBC. To move from knowledge based to skill based kind of Competence instruction. based curriculum. Those are the competencies we are talking about. Koa omonto egento gekorokwa ng'a uh, skills chiramokonye ase obogima obore obogima bogokora ki? Bogocha. 844 what was it? Moyie ekero agoyechaka, me myself am a recipient of the very first 844 people. Inche naye nayekerete. Ah, etwachagete gokora egasi amo, by the way moyie abwate egwere ng'a biarenge iga. Ase eleven ende yonsi onye omwana otiga class eight, akore esukuru, anyore emeremo arakore na eme- amagokora aye. Gakorera form four, anyore emeremo agokora. Gakore university ecollege anyore emeremo agokora ki? Agokora. Agokora. Ekagera moyie akareta eski eskills chikorwa ng'a bono, chioko chiobofundi. Twatwara chikarakana, workshops, chikarakana chia ekegusii chiworkshop. Tukachitwara in schools. Art and craft, music. Inche bweka omonyene maete ng'a ekero nachiete koba assessed agriculture, tari ng'a nasomete agriculture tu eclass ime, inarosetie orotuba, orotuba rwo ngaesigeka etamu engima nkarosia orotuba rwa okoa chingoko echenge, na ekeburugo. Ngakeira kabisa nkaa omwalimu one ngakianeria naende twabwate break, okogenda ebinto biria mwabiareria omana goeta na egetabu obeke amarks. Noche rende. Lakini bono ndoki Bono omweri oye esari ye chinsa Yeah. eh, nataka to to oerere naki university ero nkere prepare because eh, ekiagera nigo omo bono omo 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 omwanafunzi agochi gocha ase university emiaka etato Yeah. eh, oba ase eprimary emiaka ebere eh, yaani e- e- ere eh, lower primary nero upper primary nero ng'aki e- e- ase university eye ng'aki ere prepared ekiagera eh, ase twateire ng'a competence based curriculum Yeah, Eh, omo- omo- omwana ogocha gocha ase university nigo agocha gochera am- amarks eh, gose ne egrade agocha gochera. Abwo no totara am- ontagete omwancho omoriri amanye ng'aki grade ki agocha gochera buna bono agochera C plus. Thank you. The, the big question Brighton was a preparedness. Mana gocha ase grade. Ecurriculum eyo eh, ekorokwa ng'a ya CBC. We are prepared as a university. Eh, point eri nabwate about 844 nere ng'aki nabo tware ko refine 844 Eyabwate competencies etwatagete toye enhance toyerosie ebe buya ribaga riokoreta ng'a CBC. CBC is still competencies nachi chie 844 yabwate lakini twatigete 844 twachaka bono go train amang'ana a knowledge twatiga skills. Bono chi university naki tore prepared ko move from knowledge based to skill based kind of an approach. Egento egetang'ani chi university ntagete omanye ng'a bono iga etori grade five, bako togokora etamu eye, etamu eye gocha togochi gosoa grade six, grade six omwaka oyo, naende grade six nabo ekorera omwaka oyo because et chitamu chia esukuru bono nko normalize chire gose nko nkoenda chire boronge bono gochakera omwaka ogocha. So omwaka ogocha tokabwate now egento okoroka ng'a junior secondary, 2023. 2023 junior secondary so erori ya university ntokabwate agwo bono. Nkeri ng'a abanto bande toko graduate bonsi pi korwa bono iga, nkeri ng'a abanto aba goika babe tokoba ng'a bono inche ase school of education, they should be able kosomia abana baria bagotoka junior secondary ase omotwaro CBC, the competence based. Ba move from korwa amang'ana a knowledge baru skills. What are we doing as universities? Twachakire gotwara egento tokoroka ng'a change of our curriculum courses. Now CBC by the way, ntoigo change content, tobwate ebinto bibere ase obwarimu. Ntobwate content, togatwara egento ng'a pedagogy. Content nkeri ng'aki ngieke nkogosomia, is what, we call it what. Then number two there is how. How nkeri ng'a yaa, nakoeire iga iga nakoeire obosie nakoeire na amache. Nomorero noro, naki bono ogochaka koruga? Igo bono eyio ne content. Bono eprocess ya okoruga, omwalimu na omonto okorokwa omorugi, egento akoruga ne chisemi. Toroche rende? So bono what are we doing? Twachakire egento egetang'ani buna bono Kisii University in the school of education omwaka oria oetwa November gochakera chitariki ibere mpaka chitariki isano na emo chia November last year 2021 etwarenge Sweet Lake Waters in Naivasha ngitware okoro Enairete all the top managers of the school of education Kisii University kogenda gotrainia amang'ana a CBC. Igo mbare prepared. We had a very almost one week training. Bono ekero twairanire back, uh, tweka abanyene twachakire bono koria line egento egetang'ani twachakire cascading o cascade nokoyerenta buna twa train twachakire gotrainia abanto bande be university naende. So Chinsa chiaito chiachire mono chinsa chiaito chiachire mono tata twende ase amang'ana a covid 19 lakini CBC eye omonto gocha ase university grade ki agocha gochera? Ase egento gekorokwa ng'a egrade, still amang'ana a grades naro natigarete koba oo. Kuccps ngochiere go divine, tonyara goteba kera omwaka abako buna kwarorire even in Kenya, botambe ngoteba bare ng'a bono e cut off ere igaa, ebererete aa. At the lower levels bono nigo tobwate ng'aki you met expectations, did not meet expectations. Lakini still nchire nkoba quantified into grades. So there will be grades for that. And just to finish, as I was saying here, universities we are now realigning our curriculum courses, inchera togochia gosomia, twachakire, twachakire gochenchia Mwachakire infrastructure, koimplement amang'ana a CBC. amang'ana a CBC and facilities as a whole eh. Eh, bono CBC nkagete nere togocha koyekwanera rituko riaye, ensa Yeah. yaye engima ekiagera ne etopic Yeah. eh, of its own. Yeah. Eh, bono ekero togosuka bosio tiga torakwanera amang'ana a covid 19. Covid 19 ne affect chiuniversity eh, mpaka mokagenda ase amang'ana a virtual. Yeah. Eh, chicourse nchichio chia chitanyare koba trained virtually mpaka graduation. Naki orakwanere amang'ana a covid 19 nanyare kago affect Yeah. amang'ana a amasomo ase chiuniversity? Thank you so much Brad. In the course of last year, omwaka oria o 2021, 2020, 2020, 2021 norenge echallenge sana. But ntagete go thank the entire team of Kisii University because Kisii University nonya narigereria what has been happening through eh, ntobwate directorate ya e-learning which is led by Doctor Makia Ratemo is our e-learning director. Iga achiete agaonchora most of the programs eh, konya ochakire go prepare mapema naende konya twachakire covid etaraika nkosomi twarenge 30% online. Bono ekere covid yacha ntwachiete 100% lakini egento twakorete bono toga postpone amang'ana akorwa ng'a practicals because ebinto mbire oo practicals yanyare gokorwa through online eh. But even still nowadays actually practicals can be done through online. Twatwara ebinto okorokwa ng'a animations nonya physics omwana akoreterwa animations chire prepared technologically orore experiment buna gekoba carried out nonya biology through animations. Eyio ne topic naende torache gosomia abanto engaki eng'ao. Lakini ase Kisii University currently after covid 19 we were very successful gotumeka amang'ana online gotumia technology mpaka abana baito mbakore amatemo online. Naende we are very happy chikosi nchire chiare koira abana ntobwate ekosi ebwate abana mpaka elfu tatu buna chiaba computer na communication skills abana onye bare chilifu isato. Rero bono technology yatokonye ng'a bagokora korwa nka sobo na bagokora amatemo korwa aria atatakeiri espace gotumeka espace ya university. Tatakeiri ache aria ng'a erinde anyore urino anyore ase agoikaransa akore kiang'o amatemo ngokorwa are. Igo mwanda goteria However, amang'ana a virtual. Virtual. However, we are doing it now currently 50% virtual, 50% physical. Why? Abana mbare bataranyora guardians, ebinto biria bagotumeka, abana mbare tabwati enetwork ere endonge. So bono we are doing 50% na chiria chire practical chitanyare gokoreka, buna bono micro teaching, tekonyara gokorekana ase amang'ana Eh, nchire chitanyare virtual. gokorekana. Eh, esadoki chisa chiachire, Yes. eh, abarimu ba- aba aba lecturers mbare batamaete bat- batabete trained buya ase amang'ana a virtual teaching. Yeah. Eh, ng'aki ero nere echallenge, because ekiagera covid 19 nero yaretete tokagenda virtual. Echallenge ero nero ase. Echale echallenge yarengeo initially lakini as a university bono ntobwate echallenge because egento egetang'ani directorate of e-learning yachakerete in the Kisii University buna buna nagotebia ng'a edirector Ratemo ki has done very well iga achakete training of the staffs twa twerete training of the staffs togakorerwa okonyora ng'a bono kera omonto obeire safi safi neri ng'a kero ore buya pi ase egento keria giogokora so challenges nchiyo. Abana aba bagosomigwa, twakorire mpaka post graduate rero abanto bagokora chidefense korwa ase aikaransete esukuru yaye actually rero bago defend online, omonto ase aikaransete no ago defend korwa. Mbuya mono Doc, Doc otebire nonya covid 19 yachete nonya yatusuguma mono yanyara ge koimplement amang'ana a virtual amang'ana a digital iga abanto rende mbaenderete go adapt. Ase esekondi eyemo ng'aki ere emeroberi mobegete gwetanga na ebinyi bia covid 19 ase university? Covid 19 Ase university we have done very well. Remember, Kisii University nebwate school of medicine. Eyio ere very vibrant led by Dr. Oigara. And can I say this? Eh? In a Batokonyire. second. In a second. Batokonyire actually twabekire all of the protocols for COVID-19. Kisii University we produce our own sanitizers. Ntoikogora. Abana baria boka abanyene ba produce sanitizers togotumeka chichire kera ase. Chimask actually we produce. Intwe tware korwa masks Kisii land. Twa tukarwa mpaka chisanitizer. And university yoka enyene buna inche bweka omonyene bono ninde naegwe vaccination ya COVID-19. Edosi entang'ani na eya kabere ngakora bao omotienyi osita. Eyio ne university yoka yare korwa within our medical department. Naende bono nane ebooster ntake in fact inche nyorire, mbwate kogenda for the booster. So Kisii University we have got no problem in terms of covid 19 and I can say yeah we lost initially we lost some some staff some few staffs because of that ase eng'encho ye rikuba eri, lakini we have observed all the protocols through virtual learning twakeepire espace in the offices ntogete mpaka tokarwa chimemo abanto bacha bake. Tokabeka edistance, chimasks inche ntugo produce, kera omonto ntobwate chisaine, sanitizers ntobwate chisaine, I thank management of Kisii University for that. Mbuya mono Doc, abanto nabange batomire chi sms chiabo through online, chi sms boronge iga iga, buna David Kimori agoteba na agoteba na agogoakera mbuya mono Doc Reba, agoteba na eye nere enchera eyemo university Egocha ang'e na ecommunity gose na eamate agopongesa emoroberi agoteba buna salutations to Doctor Areba this is a great way to bring the university close to the community oyo David Kimori korwa ase chinsemo chiria chia Michael United States of America agoteba naende noro ase omoroberi naende ogwakire mbuya mono ase eng'encho nere enchera eyemo yokoreta kobwatania university amo ne ecommunity naro okorokwa buna korwa Bouti SDA agoteba na being a product of Kisii University I congratulate Daktari Ase egasi engiya agokora ase ensemo ya Marx, though I was under the previous dean, nigo arenge ase dean oria omokoro, agoteba na egasi nengiya university egokora, thanks for the skills now giving back to the society, oyio akokuna Rumba Kevin agote agopongesa omoroberi, oyo agoteba na Julius Getunani agoteba buna nere nere nigo agopongesa Doc, nigo agopongesa agoteba na nigo kwanyarire goko improve faculty ya education sana. Mimi nimegraduate kutoka huko last year bila shida ya marks congratulations dakitari. Chingaki echi sms chinyinge chianyara chigotomwa iga iga naro nere okobori na Mister Areba daktari can you ask us amang'ana a education ayio ntwakwanera amang'ana ya marks ntwakwanera ayio ngati ye chi sms chinyinge chianyara chigotomwa iga iga ase studio ntokonyara togosoma chionsi daktari sari ye chinsa. Naro obori iga iga nere naki buna inwe stakeholders Professionals, imotakeire kore kobeka emeroberi yabene eri gokonya esociety, emeroberi ki morabeke monyare mogokonya moche amo monyare mogokonya esociety yaito naro obori riswali erio. By the way, that, that's a very good question naende tiga nero ndo naende actually nabo yacha gotwetera. University egento ekemo ebwenerete gokora na okogive back to the society. Egento okoroka ase egesongo externalities. Like now, what are we doing? Nyansakia by the way, primary ya Nyansakia, Kisii University yakorire eproject ya borehole through a lecturer yaito eyemo korwa ng'a Doctor Pacho. Doctor Pacho is a person ama a lecturer under my department. Na na sponsor eborehole ekagenda oo. The school of Spurs ase edini ya korwa ng'a Doctor Margaret Barasa bweka odonatire ebitabu into several primary schools and secondary schools. Akomobilize staffs baye abanyene baire ebitabu ororo. Buna nagotebia, gokonya society ase covid 19, ntware chisanitizer ase Kisii county, ne chimask chia Kisii University for free. Nkware those things being done even with Kenya National Polytechnic. Inche bweka omonyene, how am I able to give back to society? I'm an alumni of several schools where I've gone to. Can I give an example like Kebirigo High School is where I had gone through. Currently nere school number one. As you are being listened to in DCTV, You can go Kebirigo had a mean of 8.89 ekabua bakanyambari. That's my effort. Naroche ng'a ki onye nasomete Kebirigo High School, that was my high school. Ebi- E- Enaba promised ng'a it must become number one. Na mobilised all the resources abanto baito we go there Nyamira Primary. I was there last year. We have done a very good work there. We are going back there to ensure ng'a we do very well. On Ebi- 5th, on ebi- 5th in ebingati- Brighton, eh, on 5th, on sorry, 5th, eh. on 5th February, like now, all the alumni, again led by the university yaito ya Kisii, we are in Kebirigo High School to see ng'a ntobakonye project nonya na eyemo and I welcome all the boys and girls basomete Kebirigo High School on 5th February tokonye society Ayio ayio ngati arimo emeroberi na Kebirigo mobegete erinde School. monyare mogokonya society. Nsome riswali riria aboreti ekero kwarinereirie Yeah. nonye nabarachie gokumina tindiboreti na la in Gusii land we have very bright minds amongst us in one of them Can they come with a forum where they nurture and mentor students from primary level upwards where they can instill hope and encouragement to the Gusii kinds? Kids. Engagerete eyio nero kwanyarire gokweranera mobegete emeroberi ya bene, goetera nonya na university, baria stakeholders na abanto baria banyarire bagoetera ase amasomo. Doc, nintagete gokoa ribaga eri orure ring'ana riao ri'omoerio gochia ase omwanchi omorigereria. Thank you so much. Tiga ng'a appreciate Ndisi TV for having given me this opportunity gose okong'a ribaga eri iga. Teri rahisi konyora ribaga buna eri ase eng'encho yogosemia abanto baito. Eye ne enchera eyemo naende ya okogive back to the society. Goetera ase amang'ana twakwana, ntware gokwana amang'ana ebitina, etware gokwana amang'ana ya okoagacha gusii yaito. Na tiga ntebie Ndisi TV ng'a mbuya mono ase okoira omwancho omotegereri ase ogo nomorigereria ase okoira ribaga eri gototegerera ase engencho ng'a erinde twagachane intwe ase intwe. Nabo nagoteba ng'a ntore tayari buna professionals, buna bono twatwarire actually twatwarire lecturers bonsi ba Gusii ande eforum ekorokwa Minto, ntobwate Minto forum we have Gusii dons, twabekanire amo erinde torore ng'a inchera ki torakonye, we can advise politically, ntoko nto advise kimasomo, nto advise socially, I'm very happy that actually we as scholars Buna bono ntobwate within Kisii County, mambia ngokwanera tore abagaka, ntwarangeretwe ntwarangerigwe ase department ya psychology ya university ya Kisii, tokwanere abagaka okweng'enta kwabuchire. Bono buna bono mambia ntorangeiri na aba na aba chief, tobakonye abanto korwa university bakwanere abagaka ng'a nkweng'enta bare. So that's one way of building one another. Can I say thank you so much ase abategereri baito, naende ntorang'e kobakonya, ekero tobwate obomoyo obo, Nyasae iga atoete omoyo erinde tosemanie buna omogusii, erinde toikere amaroro amanene ase engencho y'ogokinia gusii yaito na Kenya engima. Mbuya mono. Mbuya mono Daktari George Areba, Dean School of Education in Kisii University, mbuya mono ase ogoika chiofisi chiaito. Eye nero Ndisi TV obwansu bw'omogusii naye twagokire mbuya mono ase engencho y'ogosanga ebirengererio biago Naende ekero twarigereria amang'ana a chisemi ase university yaito ya Kisii ne chiuniversity chiaito chitwetane nomwancho omorire na amange torakwane ase chisemi. Korende esari y'ebiro nigo torakore aya rituko rinde ekero togochia komorekera amang'ana ande chisemi ewiki egocha. Igo naende ntochi konyora ribaga ria bene ngaki ento yange korangeria Doctor ekiagera namange totakwana ase rituko ria rero esari y'ebiro ne chingaki igo, nigo nkogosaba onyare korigereria emeroberi ende korende nkoirana tore na Sarah Ontita netonyare togokora omoroberio bw'ensakia bwe rituko ria rero igo tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Esabaria ye chikilomita chinyinge nigo egochaka nekerengererio, nekerengererio ekio gekobekerwa omokia giaonchoka na koba obwonchoreria obwo bokororekana. Ase omoroberio bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanyia amange igoro y'ogochaka obwonchoreria, koremereria, naboigo komanya ebitango biria bire aroro. Boigo nigo tokwegera igoro ya baria baikeranire neganka yabo y'ogokora obwonchoreria bw'ebirengo bi'igoro. Mwanche omoriri na kwarigereria ime y'omoroberi bw'esabari y'obonchoreria omoroberi okoretwe na inche Ndemo Stephen. Umerana na Stephen Ndemo kera rituko ri'Alamisi ense eyemo n'enusu y'amarogoba, naboigo moiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano na ibere ne chidageka ikomi na isano chia mogaso ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche morigereria bono nabo togocha twakora iga ime ya Ndizi TV kera rituko ria Jumatano na ekero togokwanera chisemi ime na isiko y'orogongo rwa Gusii ase tokonyora abasemia na abamanyi ao ao korwa ase ensemo ye chisemi. Nkorenge ng'a gwesomirie amange korwa ase Daktari Areba oyonyarire koba kagokwana iga iga ase estudio bakobwaterana noyominto Brighton Makori mbuya mono ase egasi engiya. Mbuya mono omanyete chisemi nachio nachio esiro. Eh bono. Otasometi omanyete ense eye bono yabeire bobe goika osome. Ng'a baria babwate amasomo nabo bamenyete buya ime ense yaito ya Kenya batari konya koangaika bamaete eki bagokora, igo nonye baria motabwati amasomo mobwate naende ribaga riokoirana ase esukuru na koenroll ase university yaito ya Kisii University. Goika chingaki chinde omwanchi omorigereria korende rituko ria ankio ntochie gokwanera amang'ana ye richiiko abwo ase togochia gotwara omowakili oito ase estudio ekero tokwanerere igoro y'obosibore gose mbosibore ki obwate ekero omenyete enyomba y'abande no noria okomboeti ng'a abanto mobwate obosibore mwensi ekero omenyete mwabande iga aria. Ayio onsi ne rituko ria ankio ria Aramisi. Goika chingaki echio oyominto Brighton na oyominto omorigereria, tiga toumerane chingaki echio. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita. Nainche kondandoke Brighton Makori, tinkoigwa bobe. Twara oborwaire obuya.